Gur mí mar as an bheith as an chuir an seo aniu, Tom chun cainte dhéanamh ar rud ag beidir nar thúla lán daoine faoin téma seo. Ach tású gom, níl man seo chun aine iompú chun Búdachas, níl man seo chun aon rud a dhéanú déobh ach bháin seo hiad má thuramí féin agus an rud atá faighte agus i rip na híl. Seo é beidir scríofa cardlón i grochú gnó an rud bhí na gceist. Níl bre faréir, níl bás dá réir, níl talamh farige nó spéir, níl éon ar chrán nó creideamh fáin, níl ann ach mé amháin. Sin atá scríofa tá bród an fhí sin. Tá sé pás beag difriúil mar eicteach. Agus beidh folklór in úsáide gom inniu, sé sin mise, cílíonn sé sin mise ar bhíor eisiant. Sé sin an asacht nó an aithne. Ní cílíonn sin éon rud eile ach sin. Úsáide man focail sin mise sé an aithne nó an asacht a bhí na gceiste gom. Agus an sin tá focail eile gom an féin. Sin tógáns sícólaíoch, sé sin ego sa bhéarla. Agus ní onan an dáróid sin an mise agus an féin, agus bé míte caint faoi sin. Agus admhaíochta bllianta sin mBúdachas a déir nach bhfuil an dara rud ann, níl ach an tain rud ann, agus sin an asacht. Nuair scríb mé an leabhar seo trí bliain ó shin, Dúireann mé mar bhí gá cúis agamsa. I dosach báir a ní reibhil a héad an sa Gaeilge. Ach ní hé sin an phríomhcúis gur scríb mé an leabhar seo. De hastig bhain leabhart faoi léamh nua a bhí agamsa ar na cóin. Now, na daoine nach dtugn cad is cóin now, is scéalta de réir na tuiscina tradiisiúnta ceaptar gur scéalta ó féise iad. Nach bhfuil éon cíl nó laich ag buintlú, agus bhfuil si dán chun daoine a gúiseacht, chun iad a chuirigh smaoinemh ar bhealach eile. Seo sais rud a bhí a gceist acu, tá spáin dom de aig bhunaí, an aig a bhí ort son a rugad de hisismóirí. Chun cíle sin tá sin áid féise, chunas ar féidir aig a bheith armsa son a rugad na hisismóirí, ní leon cíle sin. Agus daoine cosúil le John Tarrant agus daoine eile tá an cumasach sa réon óla seo. Ceapann siad san nach bhfuil sna cóin seo ach mar uirlis teagaisc ag na síthe chun daoine a bhúscailt a gúiseacht as a gula. Agus as a leabhar sin Bring Me the Rhinoceros tá seo scríb aige. Tá na cóin ann chun na bailí smaointeoireachta le sciúla a leaga chun cógúlaíocht a dhéanamh dar lúnachta intina. Sin dar leis agus dar le na lán sanolaithe ar na cóin cad is brí ló agus cad is chúis ló. Ach mar a dúirt sean bhean fadó, ní mar a hiútar a bhíotar. Agus is fíor é sin, mar tá mis an seo inniu chun léamh nua a thabhairt déobh. Cad is cíl nas de cóin. Sin rud nach bhfuil cliste I méarla fiú bháin ach a bháin in Gaeilge agus sa leabhar atá a muth agamsa an sin. Cén fág ar cailú an tuiscin seo? Well, tá scéal zen agamsa déobh a bhí níon cén fág ar cailach na scéalta seo agus an tóla seo. Agus an scéal seo faoi fear, déanta, tine. Fadó, tháinig fear go dtí fuair, go dtí tír fuair in orthar na hórpa. Agus bhí clás aige, bhí rud éigean ag an sin rún, gur féidir leis saol na líní sa tír sin a dhéanamh a bhaid níos fearr. Tháinig an fearr seo do thuirlaisí le tine a aint. Agus dtí na thuirlaisí aige, agus níor a bhada go dtí go raibh tinte I dithe bhaintear na tíre sin. Agus bhí gach duine go sonna sásta. Bhí siad go teolí, le ling na ngehrí fuaire agus ling an taca uafásaí. Ach mar a tharlaíonn go min minic,
bhí daine ann agus tá hastigh weithú agad a dhéanamh dó féin. Agus tháinig siad ar phlean. Mar óimid an strainse seo, tógimid na thuirlaí tine, why? Agus bé mid job tá agad a dhéanamh as sin. Ach fuair an strainseir gui a seifte. Agus dimig sé leis. Agus nuair a dimig sé, múchach na tinte eile. Inis nuair a tháinig daine agus nuair a fuair siad go raibh sé imethe agus nó thuirlaí an sin, ní raibh is a cab a cordó bhí dhéanamh. Cab a cordó dhéanamh leis na thuirlaí sin. Tháinig siad ar phlean. Thóg siad teampall mór, agus chuir siad áiltóir sa teampall sin. Agus do thóg siad na thuirlaí agus chuir siad na thuirlaí ar an teampall. Ní raibh is acu cab a cordó dhéanamh leis na thuirlaí sin ach bhí siad ina daise néfa. Agus tháinig daine ag rá padracha agus ag faiceann na glúin na ribh na taisí néfa seo. Sin iad na cóin déobh. In siad na cóin na scéalta seo agus caile an cíl a bhí a buintlú. Caile an cíl a bhí acu mar rinne dearamid ar na fréamhaithe a bhaineann leis na cóin seo. Agus tá siad fréamhaithe a cairde sna Véidigh Hiondúigh agus tá mé chun star garage a ráléamh inis inniu faoi na Véidigh sin, ach an garage, mar níl an caint seo faoi na Véidigh ach go méid is a bh cadas ar tháinig na scéalta zen. Admhaíocha Véidigh an tanamatá orthú. Scríbhadh na Véidigh breis agus 1700 de bllianta ribh ar góra. Sí sin a bhád ó hin. Agus tá siad ar an Teacht is éasta is sinne ar fáil ar dá. Agus anta cílíonn sé sin sa tanscrit deara na Véidigh. Agus scríocht an chuid seoda na Véidigh beag nach 1500 de bllianta ribh ar góra. Agus tugtar an tanam panashadi ar thuisiúd, panashadi. Agus sé an tagish atá leiste de na panashadi admhaíocha. Agus cílíonn admhaíocha mBúdachas. Níl an dara rud an. Níl ach fasach an. Admhaíocha. Now, what an rud antáach rá I dos a bóra. Ní religiún I an admhaíocha. Is cinnte go raibh na Véidigh bunathe a religiún an Hiondúigh, tá sin ceart. Ach nó panashadi ní religiún ar bith iad siúd. Is sort tuiscint, well, tá sé dechar, fógan mé libh sé, is féidir libh sé teacht ar cadavíons na panashadi seo, ach ní religiún iad. Mar níl ein article creideamh, níl ein dogma ag buint leis na panashadi. Tá siad go léir bunathe ar daithí farsanta. Mar a míonn siad seo ábalta é sin a eicáil, é sin éiscint I de haithí féin Ca hamakach san doras é. Cai tú é sin a hiiscint a eicáil agus an sin deirí tú leat féin ag an deara, aha, sin í an iringe. Mar a míonn tú ábalt é sin I dhéanamh ní fiú faic iad. Well, rud mé ar eisbeag gánaí, nuair a chuaigh me se ar ba chóras spiridálta breis agus 10 blianta ó hen is seanar níos mé a garíníach agus gacail rud ach nuair a thosaigh mé bhí mé I gláis na tróide ag an am agus ach bhí mé mí chuomhnach le me héal. Bhí rud ag an mí ceart, níor thuig mé cad a bhí mí ceart am ach bhí mé ar loraigh an tunis. Bhí mé ar loraigh na tuiscine. Agus chuaigh mé mac sa saoil agus rinne mé iirecht an sonna seo áil. Beidir go bhfuil sé sa nádar. Beidir go bhfuil sé sa léin. Beidir go bhfuil sé in tríallta ar fud an domhan. Cá bhfuil an sonna seo le fáil. Agus bhí mé ar loraigh agus ar loraigh
agus níor tháinig mé aon reagra sáú. Agus sin láháin, dúirt mé liom féin, cé é an mise seo atá lurig an tunis. Níor bheithna go méir. Agus ag an puinte seo bhí nóméid, dúirt mé liom féin, stop. Agus cas arás ort féin. Féic ort féin, cá bhfuil an mise seo. Cá bhfuil an mise seo atá lurig an tunis, atá lurig tuiscinna, atá lurig léirigeis. Cá bhfuil sé. Agus an rud iontas na iontas, ní raibh mé ábalta é a áil. Ní raibh sé ann. Cad é sin. Bhí mé ábalta an féin a áil, bhí mé ábalta a lán rudaí a héile áin, má leabhar, má maurasán ina raibh mé má chónaí an sin, má cáirte, má chalín grá. Bhí si go léir, bhí mé ábalta iad go léir a áil. Ach ní raibh mé ábalta má lábh a chur an mise sin a bhí an an féin. Agus hiic mé an nómh sin nach ibíocht é. Ní ibíocht. Ní rud ibíocht túl an mise sin. Ach níon sé gach rud timpairt. Ach ní féidir leat é aithne. Níl é seige. Níl dach Níl éon rud gur féidir leat rá sin é an mise. Níl ann ach an aithne. Mar a dúirt San Francis ina Síosaí. Is é an rud atá á cuardach a bhain, atá I mun an cuardaigh. Is é an rud atá á cuardach a bhain, an rud sin San Francis ina Síosaí dúirt sin, I mun an cuardaigh. Na bhfuil sin sa mú, is sé ceart ag an néamh sin. Agus tá sin a fáil na cáin. Béch sin. Fágamíd an elephant an léirgus sa bhaile, agus téimi semach lurig na fiige sin, lurig an tunis, I réanta na helefinte, taobh mu dar deach féin. Agus seo mar atá sé, léimeach atá sé dóléite an seo. An elephant sa bhaile a thugtar éir. Thug daidú cuairt bháistear basso, sa tín fadó. Cad is léirgus ann a bháistear, ní feasachtam gan go. Má tháinig tú ó hir I bhád le ceist mar sin na stór, le súl go nnéing leat cadé nach malta tú go mór. Tá teacht na daiscí I do crí, pe áit a mín tú féin. Tá léirgus lán a fáil agad gan dolan im géin. Tá d'elephant sa bhaile at, ach chuirdíonn tusa I, ó lurig rín a cos sa lá, ní lán ach séhar buí. Sin mar a dúirt Sean Rugadh, rion agus ina gán caiiliúil. Ní raibh si dám ar a tháinig sé ras iompranóna bhí lurig agus imethe. Is mó mé a mis bháin a dúirt sé. Ceapar rugmid raibh. Mar sin, téimi sé ráid. Tá mí ag an puinte seo méidir go bhfuil an aithne seo le stiad an ceann. Nuair a gúnam mo thuaile, tá sé imethe. Nuair os glíon mo thuaile, tá sé breis ann. Tríocht, feicim sé bhfuil sé méidir go bhfuil an aithne is stiad an seo. Agus go bhfuil an intin ag déanamh na aithne seo. Sin é an rud leiciú nach ga. Feicin an aithne, na cathaoireacha, na crin, an hala seo, feicin an aithne gach rud. Na smaointe fiú bháin. Aithníonn an rud seo, an mise seo le stiaidíon féin, na smaointe éiríonn os ba chor. Na mothacáin, nuair a éiríonn faragach, nuair a éiríonn éadmhar. Se a rís is é an aithne le stiaidhann féin aithníonn é. Agus a rís na céadfaí, blas, éisteach, rair, aithníonn a rís an aithne. Tá an scéal réite gom, tá sé le stiad an ceann anamsa agus crochéann an intin é. Ach, ní mar a hialtar a bhítar. Má héimiid beánín níos siar isteach, feicimid ní amháin go nachníonn sé an saoil ábhara na mothacáin agus na céadfaí. Aithníonn an mise seo an féin. Mar aithríonn an féin. Ní an féin céine atá anasa inniu, mar a bhí anasa nuair a bhí tú a fáiste óg.
Tá sé athra, mar tá ólas faighte goibh. Math atá a bhí ag seanam ceol doing inne. Ní raibh an ceol ar ólas ag nar a bhí sé, ní raibh sé ábalt an busca ceola a casan nar a bhí sé ina leanamá. Ach in éis tá sé ábalta, agus tá ólas an dain ag ceol tradiisiúnta. Mar sin athríonn an féin. Agus nuair a éiríonn míid anna éasta ar fád, nuair a hagan néaltrú na seanéise oringe, cailíonn míid na creideamh. Ní bheith aithne go ar an féin. Ní bheith me creideamh, gcleachta bheith gachrod inathe. Mar sin athríonn an féin, agus aithníonn an rud seo. Na má chuirm an ceist arh se mar seo. An é sin an duine céine atá ag féicead ar an saoil nuair a bhí tú i do fáiste óg. An bhfuil éon athrú tagtha ar sin. Ná bhfuil tú mar an ggéine. An aithne sin a bhí anad nuair a bhí tú óg, nuair a bhí tú i do cailíonn a bhís de 6 bliana déag díos. Ní athríonn sin nuair atá tú 50, nuair atá tú 60, nuair atá tú 40. Athríonn an corp, athríonn an féin, ach an duine aithníonn, an duine taobhiste thaning féin, ní athríonn sé sin na corbe. Béis si go ddíireach mar an ggéine nuair a aon ar labba bhuair máis. Mar sin, ní an féin é. Cé an taithantó mar sin. Déir an Bhúdachas Nichiren, ní bhíonn an rud ní bhíonn an nabhréaltacht ann híthe. Ní bhíonn an réaltacht gan a bheith ann. An aithne sin ionige, an asach sin ionige, ní athríonn sé híthe. Teis díreach mar a bhí sé nar bhí mar óg, agus béis sé mar an ggéine ar labba ar máis. Ach gach rud eile sa saoil seo, athríonn sé. Tá sé cosúil de Conair. Tá sé ann, ach ní higean míid cad é fíor eisiau an Conair sin. Tá sé ann, feicim míid é, tá sé le feicáil sa du, ach nuair a imíonn sé, ní imíonn an aithne ar sin. Agus mar sin, feicim míid sin is ar an ann, agus ar an spás. Éiríonn an town, éiríonn an spás, lastie den asacht. Sin rud an deachar a héiscint, agus do thóg sé tamil fada dumsa chun é sin eáil. Níl an asacht taobhiste den ann. Bíonn sé brachnú ar an ann. Bíonn an town ag éirí, lastie den asacht, lastie den bhise. Agus tá is a mar sin mar athríonn an town, athríonn an spás, ach ní athríonn an aithne. Bhfuil sé caiilte fós, ar bhfuil bhí tásúla go nach bhfuil. Rách méid ar aig rénos. Mar sin, chun éis chun athróí dhéanamh sin, sin an súl sin an mise, agus sin an féin an sin, bhíon ag féicead ar na rudaí. Aríonn an mise an town, an spás, ulrat, bhfuil daoine ag súla an seo, ceapan míid go léir, gúla míid go léir ag súl lena chéile. Ach níl. Ní tá mise céine ann. Agus aithníonn sé na mothacáil, agus na céadfaí. Tá an féin, the ego, tá an féin cosúil leis an gealach. Nuair a eicean míid ar an gealach I dosach bóire, ceapan míid gur bé solas na gealaí atá ina lócrán doing ar an saoil I Nuracha na híthe. Is é solas na gealaí. Ach má eicean míid pás beag níos gréine ar an scéil, níl is solas na gealaí ach solas na gréine. Fricáthab. Agus mar an ggéine an féin. Ceapan míid gur singe an féin, ach ní há. Is é solas an bhise, solas na feasachta a lonraíonn é sin. Agus a rís sna cón tá scéil an, gan áras, bína gcónaí scéil sna cón ar sin. Le mé rís sé, seo scéil faoi tíona, agus bhí siise ar le go leirgus, agus a chuí si go dtí máistir zen, bucó agus seomar hála nuair a chuí si an. Ban rialta a bá tíona, lán deabhóide agus crí, chuí si hig bucó máistir zen le hacanní. Tá mé ar le ag léirgus ach tepan ar an manúr.
Haspáin sé dí an gealach a bhí an wicked isce úr. Dardaigh si an buicéad agus chuir si ar a ceann. Thonnigh si gach ihe go raibh scach na gealaí ann. Trí hiirse hich an buicéad lá is an tuisce ar an mlár. Is loithreach, bhúl lán leirgasí, is léim a crí an lár. Dimig an tuisce ar an clí, is leis an scá gealaí. Rís mar ecin sibh sna cóin tá siad ag tróú an léthóra go dtí Bhúdaíoch. Now, tá anna go bhar an bhar seo, René Descartes, agus dúirt René Descartes, cogito ergo sum. Bhí sé gurí gach rud a bhaint as an picture, bhí béidir údar na falsúnachta in iartha na hórpa é René Descartes. Agus a hasig mé tosú ag an tús. Ag puinte tégar a dearafa gur féidir leis róhfuil níl méid ag dul amú an seo. Agus an sin a cuid falsúnachta a thógáil ar an brunsbal seo, ar an mundplug seo. Ceart glór. Agus dúirt sé cogito. Cogito ergo sum. Smuoiníam mar sin tám an seo. Ach bhí sé dul amú, cén fá, an féidir eiscin cóáid bhfuil sé beagáín ar stré. Smuointe tá siad sailtethe ag an bheasacht. Mar sin ba cíirte dó a rá, ní cogito ergo sum, ach aithníam dá bhrí tám an seo. Aithníam. Mar sin is féidir le sin na athhrúin is go cognosco ergo sum. Cognosco ergo sum. Aithníam mar sin tám an sin. Mar sin nar a racha sibh arás is féidir le sin rud a bháin, cuimhnú é rud a bháin a dúirt méid sa caint seo. Cognosco ergo sum. Right. Feasacht mise. Bhuaithnam teachtain is ar háin bhíú na feasachta mar sin. Cad í an asacht. Is now níl an seo ach sáin bhíú in aimeis, sáin bhíú sealadach. Ach déine sé an cúisdúing don lá atá nniu an. Tá mé fósa go bar seo, tásúla go an leabhar chur amach ar seo I gceann cúpla bliana. Tá sin an náid ag go bhfuil ag an puinte seo. Is é an rud ina léiríotar gach esperas. Léiríotar gach esperas a bhí na going lastie den asacht. An dar rud. Ina sail siatar gach ní atá ar ósaing. Ní féidir éon rud a bheith ar ósaing gan feasacht. Gan an mise a bheith ha, ní éon rud ar ósaing. Agus an tríú rud. As a brochiatar gach esperas a bhíon ar ósaing. Gach rud atá ar ósaing tagann sé lastie den esperas seo. Den esperas atá lonathe san asacht. Esperas churann an insin agar ar an esperas sin agus said sin an asas an insin agrian an tesperas. Uaireanta churann an tanga amú sé. Féicear seo, tá breathnóir a bhreathnaíonn an rud breathnathe. Sin an tanga ag caint, sin struchtúr na hinseanna. Ach nuair a bhíonn tú in rumlóid mar hapla. Nuair a bhíonn sibh I daire bhéige, agus bhíonn tú ag ól té. An bhfuil de lámh ag bogad. Níl. Blasan tú an té, ólan tú an té, ach níl éon rud ag tarlú in áir, is esperas é. Agus go háire mas taidrah gléanach é, má híonn tú an buíar de aig, agus tá tú geitil san air. Ach ag an am céine, níl ann ach an tesperas féin. Mise, clúas, craunnig titim. Mise, an clúas an sin, clisim an craunnig titim. No, fecum an copan té, agus ólam an copan té. Go dtíirech mar an ggéine tá, na rudí sin briste suas. Ach má hagan galar ort, má hagan néiltrú ort. Uaire éiríonn an na limisteir, na teorannacha idir na rudí seo. Imíonn siad, nó éiríonn siad an dul air. Mar a tharla I gás na mná seo, Jill Bolt, a bhí ina tholamh in Harvard, agus bhúil strócií ar an 10 lá den nullag 1996.
Dealraíonn siar maidin agus bhúd strócaí, agus bhí sí ábalta ó srod gur sanolaí a bhí inti gur ólaí, bhí sí ábalta fécint cad a tharladaí le ling an stróc. Agus dúirt sí, nuair a bhí sí stróc, is féidir sin éiscint TED Talks, tá sé TED. Tá sé na leabhar tá TED Talks agus tá sé ansimúlan sin. Déir sí go raibh nach raibh sí ábalta heile na teorannacha, na línte teoran a eicáil idir rudaí. Agus déag sí ar a chur. Agus ní raibh sí cá raibh an túlóir críochnathe agus cá thosaigh a cos. Cá raibh deara na méir ar a lámh. Ní raibh sí ábalta iad a eicáil. Mar dúirt sí féin, déag mé síos ar mo lámh agus hiig mé, nar a bhéidir am teorannacha mo chur a aimseo heile. Cá dosí ar mo chur agus cá gríochnaíonn sé. Mar is é an intin a churann an agar sin ar an saoil. Agus éon tína lán san ólathe madile se far Donald Hoffman mar a hampla atá tá sé sin ina ólaí ar an chuir sin ar an smuinteoir cogníomh tá me ceappa in Irvine i California. Déir sé níl cosúlacht idir na rudaí a eicimid agus a bhíornáidir ach mar a bheith idir ícán ar scalan ríomhara agus an próisis las siad an ríomhara. Cén fá go bheicimid an saoil mar atá, mar tugann sé an buntáiste smúdúing chun teachtaí dír. Buan na harúnachta Darwin a bhíonna gceist dar leis. Nach mí ráid. Ach féic mí sin is óráin sin an rud dearnach maidir le seo. Féic sin feic míid cearcail van jarga an sin. Agus níl éon rud le feicáil an sin. Ach, má casamíad, má ruchníamíad dahad a chuig céim chu leic míid an isis. Tá ciúbán nach bhfuil. Ach níl éon ciúbán in áíire. Crochíonn bhórninsin é sin. Agus rud eile tá beidir don daoine níos óige an seo. Nuair a bhíonn tú abramís i dréin, i stáisiún, agus tá sibh bhór seaamh an sin ar fearr tamláda, agus tá tú féic ar dúradar nó an is ar dóil ar an am. Agus déir sé caithnatá an tréin seo i gimimeachtas an stáisiún seo. Agus go tugann, tá muid ag bugad, tá muid ag ráig, se. Agus sin teinn tú ní mar réad atá ag ráig ach an tréin atá an acalinn sin inniu. Mar sin, bhádlam achimar a dhéanamh ar an nutmile inniu. Dus a bóra tar céimíonn an mise dahan na bhirmeacha. Sé sin níl sé mar cuid den saoil i bheadh tú. Tá sé las muid den saoil i bheadh tú. Mar sin tá sé las muid den am, den spás, den ulracht, den na céadfií, den na smuinte, den gach rud, gach esperas a bhíonna bhain atá i bheadh tú. Níl éon teorannacha nó limisteir a bhaint leis an mise. Níl éon limisteire. Ní cuimhla aine breth an breth na feasalta. Bhíonn sé gcónaí an. Ní aon sé bás. Bhíonn sé an gan an asad, níl éon rud an. Bhíonn gach rud san asad. Agus an tríú rud. Ó gaman seo chuí mé róchapa. Agus an tríú rud sé sin ó seach. Ó se sé tá mé caiite go ganí. sé sin cóan eile in bhfuil na limisteir sin le feicáil go. Seo ceann na cóin ina dagan man dúsraí go dtí an Buda atá ina cónaí I Jampal Mór sa tí. Agus seo an córa atá adarú. Chonaic Buda man dúsraí pronsah Arab ard a glór, ina cheasamh taobh muí de clós an Jampal Abhaile Mór, a bhain dúsraí a cara crí, tar isteach ón taobh muí. Cé puí ar sa man dúsraí? Ní an muí, a cara bí. Right, bhí sé níl éon teorannacha nó limisteir an sin. Agus, sin an rud is tábhachtaí, agus an rud nach ready sibh inniu. Tá cinnte go gapi gataí na go mé asma bheabhar ar fad leis an ráte seo. Ach an mise
atá in Tomás, an mise atá in Matt, an mise atá in Bernice, anatsa, anamsa, I mo bhain céile an sin. Níl ach mise bhána. Is an ahanana céine. Ach te ní féidir le héad. Fecin, seo é mó lámh, seo é mó ceann, mó rair, seo hí mó bhain céile, se, ní féidir le héad. Tá sin amadí ar fad. Féic an gcleachtann banne seo. Agus abmisnis go nuirtamid isce isteach sa bhaine. Tá sé an-deacar an sin a rá cábhfuil an tuisce agus cábhfuil an banne. Tá siad measca suas. Díreach mar an ggéine an seo. Tá an mise cófitte fuaite leis an bhéin. Nach féidirling idir jaú idir an dá rud. Tá míid cóteann sin le chéile. Agus sin é an cús go ceapan sibh bhfuil sibh seo mu an sin agus bhfuil mise an seo. Ach an íire nílach an tain asacht amháin ab. Agus go críocha dhéanamh sin, seo an cón Jerry, agus is brám sin an cón is fearr liomsa. Mar láháin tháinig bramen sin sagart Budaíoch go dtí an Budaíoch, bhí sé muth an sin solach, agus bhí sé á olcú féin. Agus bhí an Budaíoch go chinnteach ar fád ar a lán bailí, agus a hasasta gón bramin seo, fáil amach céim fá, go raibh sé ábaltain rudí iontacha seo a dhéanamh. Agus chuir sé lán ceisne, an dia é, an dríadóir é, cad é, agus seo an chóra adarú. Dúiseacht. Bhí ceist ag bramin a bhí á crá. Gur leabhar sé leis an muda lá. An diathú a bháiste chór. Ní ha, níl dia anamsa ná deor. An beth ó nabhthú mar sin féin. Ní ha ná gar leis sin mo léin. An bhfuil tú I do gréadóir. Ní ha ná ar éon chuoich mhór. An duine an sin mar atá. Ní ha, ní féidir sin rá. Cad é ina bhfuil tú mar sin sa bramin. Ima gúiseacht atá. Sin é, go raibh míle maith.